Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Gemily Doran. Doran. Un mainta bendishoná. Nos teksto di meditashon di awe mainta nos ta haña den un Tesalonisensenan kapítulo 5 versíkulo 18. Sea agradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. E palabra ta bisa, Sea agradesido den tur kos. Mi ruman awe mi hinta, ami no konosé bo situashon. Mi no konosé bo nesesidat. Mi no konosé bo problema. Pero e palabra di Dios ta bisa, Ta agradesido apesar di tur kos. Lo bo ta puntra, Kon bo ke pa mi ta agradesido si ya dòkter a baha kabes? Lo bo ta puntra, Kon bo ke pa mi ta agradesido si ya mi kasá a bandoná kas? Lo bo ta puntra, Kon bo ke pa mi ta agradesido si mi yu a kai den kamindanan robes? Lo bo ta puntra, Kon bo ke pa mi ta agradesido si mi a pèrdè mi trabou? Awèl mi ruman, awe mi ke reta bo pa ta agradesido den bo situashon. Mi tambe a pasa momentunan difísil den mi bida, i bida a siña mi baha na rudia i gradisí Dios den kada sirkunstansha di bida. I na momentu ku mi tabata baha na mi rudianan i gradisí Dios, mi a mira bendishon tras di bendishon. Mi a mira milager tras di milager. Mi a mira maravia tras di maravia. Bo sa dikon? Paso nunka m'a puntra dikon. Pero semper mi a gradisí Dios pa tur lokual a sosodé den mi bida. Laga nos resa. Dushi Hesus, bo nomber wòrdu glorifiká. Tata Santu, mi tin sigur ku awe meinta ku hopi lo no ta komprondé kon tin ku gradisí si ta pasando den momentunan difísil. Pero Señor Dios, mi ta pidi bo, Señor Dios, pa awe por duna nan e pas, e goso, e amor i e trankilidat, i duna nan e komprondementu pa nan por siña gradisí bo apesar di kada situashon. Pasobra ta den bo tin goso, den bo tin pas, den bo tin trankilidat, den bo tin bendishon tras di bendishon, den bo tin tur kos, Señor Dios. Ta p'esei awe mi hinta mi ta pidi bo i mi ta pidi bo, Señor Dios, pa bo por yuda kada persona ta agradesido apesar di tur kos. Danki mi ta yama bo, Señor i mi Dios, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen.